Entendant des sanglots, je poussai cette porte. Les 4 enfants pleuraient et la mère était morte. Tout dans ce lieu lugubre effrayait le regard. Sur le grabat gisait le cadavre, hagard, c'était déjà la tombe et déjà le fantôme. Pas de feu, le plafond laissait passer le chaume. Les 4 enfants songeaient comme 4 vieillards. On voyait comme une aube à travers des brouillards, aux lèvres de la morte un sinistre sourire. Et l'aîné qui n'avait que 6 ans semblait dire « Regardez donc cette ombre où le sort nous a mis. » Un crime en cette chambre avait été commis. Ce crime, le voici. Sous le ciel qui rayonne, une femme est candide, intelligente, bonne. Dieu qui la suit d'en haut, d'un regard attendri, la fille pour être heureuse. Humble, elle a pour mari un ouvrier. Tous deux, sans aigreur, sans envie, tirent d'un pas égal le licou de la vie. Le choléra lui prend son mari. La voilà veuve avec la misère et 4 enfants qu'elle a. Alors elle se met au labeur comme un homme. Elle est active, propre, attentive, économe. Pas de drap à son lit, pas d'âtre à son foyer. Elle ne se plaint pas. Serre qui veut l'employer. Ravode de vieux bas, fait des nattes de paille, tricote, file, coud, passe les nuits. Travaille pour nourrir ses enfants. Elle est honnête enfin. Un jour on va chez elle. Elle est morte de faim. Oui, les buissons étaient remplis de rouge-gorge. Les lourds marteaux sonnaient dans la lueur des forges. Les masques abondaient dans les balles. Et partout les baisers soulevaient la dentelle du loup. Tout vivait. Les marchands comptaient de grosses sommes. On entendait rouler les chars, rire les hommes. Les wagons ébranlaient les plaines. Le steamer secouait son panache au-dessus de la mer. Et dans cette rumeur de joie et de lumière, cette femme étant seule au fond de sa chaumière, la faim, goule, effarée, aux hurlements plaintifs, maigre et féroce, était entrée à pas furtifs, sans bruit, et l'avait prise à la gorge et tuée. La faim, c'est le regard de la prostituée, c'est le bâton ferré du bandit, c'est la main du pâle enfant volant un pain sur le chemin, c'est la fièvre du pauvre oublié, c'est le râle du grabat naufragé dans l'ombre sépulcrale. Ô Dieu, la sève abonde, et dans ses flancs troublés, la terre est pleine d'herbes et de fruits et de blé. Dès que l'arbre a fini, le sillon recommence, et pendant que tout vit, ô Dieu, dans ta clémence, que la mouche connaît la feuille du sureau, pendant que l'étang donne à boire aux passereaux, pendant que le tombeau nourrit les vautours chauves, pendant que la nature, en ses profondeurs fauves, fait manger le chacal, l'once et le basilic, l'homme expire. Oh, la faim! C'est le crime public. C'est l'immense assassin qui sort de nos ténèbres. Dieu, pourquoi l'orphelin dans ses langes funèbres dit-il « J'ai faim » L'enfant n'est-ce pas un oiseau? Pourquoi le nid a-t-il ce qui manque au berceau?